Dibi. Wah. Nah, tugas dibi. Iseng buka Facebook. Buka Facebook. Aduh, nak cerik viral saja. Oh, ada alit, viral. Alit. Viral. Nih. Maca cimpedan. Maca cimpedan. Tapi tapi nih kau tuh. Apa ané ngadep sing demen. Ané ngadep sing demen. Ané ngadep sing demen. Ané demen sing meli. Ah, ané demen sing meli. Ané meli sing ngadep. Ah, nggih. Sira alit-alit bisa menjawab dapat hadiah 2 juta rupiah. Wih. Hah? Oh, tuh Bang Greg. Apa? Bang Greg sing nak Yén mula bisa nyawab, ganti udang itu ngejang. Wis? Perubahan 2025. Songket ngejang. Ah. Sira ngicén. Pak Kabid. Awak. Anggaran di John. Ané. Aliang-aliang tukang jawab. Oh. Cecimpedan nah tuh. Kuda boleh niki hadiah niki? Boleh hadiah? Apa ya orang lah, Bro? Siapa? Ané ngadep. Né ngadep sing demen. Sing demen. Ané demen sing meli. Sing meli. Ané meli sing ngadep. Ah. Yang tahu dapat hadiah. Sira uning. Boleh hadiah mangkin. Ternyata. Nggih. Napi? Jawabannya mara krocek-krocek di kampus. Napi? Nak meli tain sampi. Angon pupuk. Ané ngadep sing demen. Ah, yén demen ya ngadep. Kan sing ngadep, Bu. Dia sing jang dagangané di toko, di warung. Oh, di kau tuh. Jang-jangan di kubu. Di kubu. Ané ngadep jelas sing demen. Bener. Ané demen sing meli. Ané demen sing meli. Ané demen tuh nyén? Sira demen. Punyan jo aja, punyan semago. Punyan semago. Kalau iya sing meli. Kéngkénang meli ténté aduh. Oh, iya abang kamu angon. Abang kamu. Pupuk banyak iya subur. Subur. Nah, meli siki. Ané meli sing ngadep. Sing ngadep. Tuh pasti tuh. Ané. Oh iya. Tuh pasti. Ané meli sing ngadep. Sini dia apa ini? Sini dia apa ini? Nggih, parak tuh.